Kiko ta loke a sosodé ayera djarason 17 di sèptèmber den oranan di anochi pa loke ta e informashon ku Notisia Nos TV tin na e momentonan aki? Algu promé ku dies or di anochi, melding a drenta na warda di polis di un kaso di robo, atrako, ku lo ta tumando lugá na un kas situá na Sabadeco Shores. Mesora a dirigí un patruya polisial pa e adrès i e promé patruya aki ku a yega pa duna asistensia na esnan ku a yama i duna e melding ta dos agente polisial i entre nan e agente di Fanbaks ku a bin pèrdè su bida. Segun e informe ku nos ta disponé di dje ta indiká ku den e kas na e adrès akinanan na e momentu ei tabatin por lo ménos kuater pa sinku sospechoso kaminda e famia tabata ser someté na entre otro menasa ku kuchú na nan garganta pa asin'aki buta preshon riba nan pa entregá prenda, joyas i plaka kèsh. Informashon ku nos tin te asta ta indiká ku probablemente e sospechosonan a bini for di parti patras di e kas, drenta e kas i a sorprendé e famia i durante ku e atrako aki tabata tumando lugá lo mester tabatin otro hendenan ku a skucha e bochincha, e gritamentu I akinanan mester a yama warda di polis mesora pa mèldu ku tin algu no normal ta tumando lugá na e kas akinanan na Sabadeco Shores. E sospechosonan aki a keda sorprendé ora ku outoridatnan a yega na e adrès. Mesora nan a purba bati retirada dor di sali for di e kas den diferente direkshon, pero akinanan Mester a bin enkontrá ku e agentenan polisial na entrada di e kas i mesora, despues di un persekushon chikitu, un di e sospechosonan, si no ta mas, a kuminsá ta lòs tiru dirigí riba e agente polisial ku a keda heridá na altura di su pechu i tambe na altura di su kabes. Na e momentunan aki tin un investigashon ta tumando lugá tambe pa sa si e agente polisial aki a haña chèns di reakshoná i ku e lo por a tira bèk tambe den direkshon di e sospechosonan. Despues ku e sospechosonan aki a heridá e polis, nan a hui bai na pia i no ta deskartá e posibilidat ku tabatin un outo den serkania ta warda nan. E otro, un kolega agente polisial, mester a dèk e skonde na momentu ku bala a kuminsá skeiru. Mesora a pidi asistensia di mas patruya polisial i tambe a manda pidi asistensia di dos ambulans, mirando e situashon grave ku e agente polisial a keda den dje pèrdiendo hopi sanger a konsekuensia di e herida. Personal di ambulans a yega rápidamente i a lucha ku e agente polisial akinanan i a dura sigur 30 pa 40 minüt ku nan a traha kuné na e sitio pa ponel stabil promé ku por a transport'é pa Hospital San Francisco. Despues di a logra ponel stabil, a transport'é ku urgensia ku ambulans pa hospital, kaminda ya dòkternan na warda tabata wardando su yegada pa por a traha ku e agente polisial aki i lucha pa su bida. Finalmente, despues di mas o ménos un ora pa un ora i mei ku a lucha ku e víktima, e agente polisial a fayesé a konsekuensia di e heridanan di bala ku el a sufri. Un tim grandi a ser poné riba pia for di ayer anochi mes, kaminda a manda yama tur agente polisial ku tabata na kas, tur rishèrshe i tambe miembronan di RST ku ta e Rishèrshe Samenwerkingsteam i mesora a forma un ekipo ku nan ta yama TGO ku ta un Team Grootschalig Onderzoek. E TGO aki for di ayer anochi a sòru pa sera e entradanan i salidanan rondó di Boneiru pa loke ta trata boto, barkunan òf loke sea, pa evitá ku e sospechosonan di e kaso di atrako aki ku morto por trata di hui for di Boneiru. Meskos tambe ta vigilando aeropuerto di Boneiru pa wak bon ken ta drenta ku sali relashoná ku loke a sosodé. Te na e momentunan aki no tin niun detenshon pero outoridatnan ta trahando duru I for di nos fuentenan ku difísilmente ta faya, tin tur indikashon ku outoridatnan tin bista i sa ta ken por a kometé e atrako aki, ku resultado ku tin un morto i no ta deskartá e posibilidat ku detenshonnan por bai kuminsá kai un ora pa otro. E investigashon aki ta unu hopi profundo i awe mainta outoridatnan un bes mas a bai na e sitio di e insidente pa asina sigui ku investigashon mas a fondo di tur loke a sosodé. Notisia Nos TV ku tambe ta siguiendo e investigashon den e kaso lamentabel aki hopi di aserka, awe den oranan di mainta tuma nota di tantu personal di duana, kamar i agentenan polisial i huntu ku wardakosta ku tambe a pidi asistensia di dje tabata patruyando riba laman i tabata listra mayoria botonan ku tabata sali di Boneiru esta pa bai piska òf pa wak si ta trata di otro intenshon. E investigashon aki ta trata di unu basta delikado i outoridatnan ta trahando ku un tim grandi for di ayera anochi despues ku e kaso aki a sosodé i ta risibiendo asistensia tambe di otro islanan pa yuda solushoná e kaso aki lo mas rápido posibel. Outoridatnan ta pidi komunidat pa no duda niun momentu so pa si bo por a mira algu straño, kualke informashon ku bo por tin pa yama outoridatnan na e liña di tip 717 7251. Entre otro tambe di informashonnan ku nos tin ta ku e sospechosonan aki no tabata kara tapá i ta papiando te asta ku lo por tin dos arma di kandela envolví den e atrako aki. E investigashon tin ku bai demostrá awor kiko a pasa eksaktamente na e kas na Sabadeco Shores kaminda e dos agentenan polisial aki ku a yega pa hasi nan trabou salbando bida di nan próhimo riskando nan propio bida ta keda alkansá pa bala na man di e sospechosonan. Un kaso basta pisá i lamentabel ku nunka ántes a sosodé aki na Boneiru, kaminda un agente polisial hasiendo su trabou pa komunidat ta pèrdè su bida di e forma aki.